Hey, ¿cómo están? El día de hoy Eren me acompaña en la cocina. Ayuda. Bueno, Eren va a hacer una pizza y yo les voy a enseñar cómo hacer papas fritas. ¡Comencemos! ¡Córrele! Primero, para poder hacer las papas fritas, necesitan una papa y un cuchillo. Y lo van a cortar. ¡Excelente! Una vez tengan las papas así, van a ir a la freidora y lenta... ¡Uy! ¿Se parece a mí? Y lentamente lo van a poner adentro. Y listo, esperan a que se haga. Eren, ¿cómo vas? ¡Puta madre, está cayendo!